Tidzayendabe wangwiro, tidzayendabe wangwiro, atidzayendabe wangwiro, atidzayendabe wangwiro, tidzayendabe wangwiro, tidzayendabe wangwiro, atidzayendabe wangwiro, utidzayendabe wangwiro. Munthu wangwiro samalalata, mayi wangwiro asunga banja, bambo wangwiro amapilira, tidzayenda wangwiro. Ndiulandireni okondedwa omvera konse kumene muli. Heneleke Tchale, mtumiki wanu believer, lero pa 13 February 2025, muvi wa chiponyeponye, subtopic kupilira mayesero. Tikuwerenga buku la Yobu, Yobu chapter number 1 ndi chapter number 2. Ndetichita kuwerenga mojowajowa. Yobu chapter 1 verse number 1, maotsogolera: Yobu asausidwa, alimbika nkutama Mulungu. Verse 1: Panali munthu mdziko la Uzi, dzina lake ndiye Yobu. Ndiye munthu, ndipo munthuyu anali wangwiro ndi wowongoka, wakuopa Mulungu ndi kupewa zoyipa. Wow. Verse number 2: Ndipo anabala ana aamuna 7 ndi ana aakazi 3. Zoweta zachenso zinali nkhosa 7,000 ndi ngamira 3,000 ndi ng'ombe zamagoli 500 ndi abulu aakazi 500, antchito ake omwe ndi ambirimbiri. Chotero munthu uyu anaposa anthu onse akummawa. Ndipo ana ache aamuna anamuka kukachita madyerero nyumba ya yense pa tsiku lache, natumiza mithenga kuyitana alongo awo 3 adzadye nadzamwe nawo. Werenge mojowajowa. Verse number 6: Ndipo panali tsiku lakuti ana a Mulungu anadza kudzionesera kwa Yehova, nadzanso Satana pakati pawo. Nati Yehova kwa Satana, Ufuma kuti?" Nayankha Satana kwa aha, aha, nayankha Satana kwa Yehova nati, "Kupitapita mdziko ndi kuyendayenda momwemo." Ndipo Yehova anati kwa Satana, "Kodi wandionera mtumiki wanga Yobu? Pakuti palibe wina wonga iye mdzikomo, munthu wangwiro 1, wongoka 2, wakuopa Mulungu 3, ndi kupewa zoyipa 4." Wow. Nayankha Satana anati kwa Yehova, "Ehe, kodi Yobu aopa Mulungu pachabe? Kodi simuda ntchinga iye ndi nyumba yake ndi zake zonse ponzinga ponse? Ntchito ya manja ake mwayidalitsa ndi zonse." Tiwerenge patine mwina ndithamange chapter number 2, chapter number 2. Vesi namba 4 kwina kutichita chofotokozera. Wow! Ndiye ndikamaliza ndidzawerenge vesi namba 19. Ndichita kupita kutsogolo nkubwerera mbuyo pali minofu lero. Vesi na chapter 2 verse number 4: Nayankha Satana anati kwa Yehova, "Khungu kulipa khungu! Inde, munthu adzapereka zake zonse ali nazo kuwombola moyo wake. Koma tambaswani dzanja lanu ndi kukhudza fupa lake ndi mnofu wake, ndipo adzakuchitirani mwano pamaso panu." Ndipo Yehova anati kwa Satana, "Taona, akhale mdzanja lako, moyo wace wokha muleke." Natuluka Satana pamaso pa Yehova, nazunza Yobo ndi zilonda zowawa kuyambira ku phazi lake kufikira pakati pa mutu wake. Ndipo anadzitengera phale, kudzikanda nalo, nakhala pansi m'mapulusa. Pamenepo mkazi wace ananena naye, "Kodi uwumiriranso kukhala wangwiro? Chitira Mulungu mwano, ufe." Koma ananena naye, "Ulankhula monga amalankhula akazi opusa. Ha, tidzalandira zokoma kwa Mulungu kodi, osalandiranso zoyipa?" Pa ichi chonse Yobu sadachimwa ndi milomo yake. Ndifuna tibwerere pa vesi namba 19. Mwina tinguthamanga pa 20, kuti pamenepo Yobu anamuka, nang'amba mayala ace, nameta mutu wake, nagwa pansi, nalambira, nati, "Ndinatuluka m'mimba ya mayi wanga wamaliseche, wamaliseche ndidzamukanso. Yehova wapatsa, Yehova watenga, lidalitsike dzina la Yehova." Mwa ichi chonse Yobu sadachimwa kapena kunenera Mulungu cholakwa. Atate, ulemerero upite ku dzina lanu. Inu ngwabwino, inu ngokonda, inuyo ngotchinjiriza. Mutilankhulenso ende tidzamva m'dzina la Yesu, amen. Tinali pano dzulo, believer, timanena zakudekha, kufatsa. Dziko ladzadza ndi zinthu zambiri zodya mfulumira, dziko ladzadza ndi anthu aphuma, dziko ladzadza ndi anthu amene safuna kudikirira, amangofuna pompo pompo, pompo pompo. Believer, sizimatheka. Zimafunika kuti udikirire, udikirire. Ikhalepo nthawi yoti ukudzala, ikhalepo nthawi yoti udikirire kuti zikhwime, udzakolole. Anthu amafuna kudzala lero, kudyeratu lero. Sizimatheka, sizimatheka. Ambiri akulira kudya mfulumira. Tadekha, tafatsa, tafatsa. Wampeza mamuna, fatsa. Zinthu zina amayambisanso ndi azimayiwa. Ukumana ndi mamuna, mamuna odekha ngatuyo, koma kumuona mzimayi, bambo maso mwamwamwamwa, thupi lake latentha kale, ayamba kumgwirangwira ndi mkazi makayo, "Darling, darling." Ayamba kumgwira ndevu, "Darling, darling." Ndi mamuna uja kudikira tsiku la paguwa, koma chinkazi maso afira, akumfuna mamunayi. Ndiye mamuna aja akapirira, mkazi amanyamuka kanena kwa ena, "Ah, ndikumkayikira, akuoneka ngati ndi gojo, ndikumkayikira, kangati adagwa mpapaya. Ndayesa kumgwira ndevuzi, ndayesa kumgwira mmapewamu, kuyesa bambo munthu alizi, kuyesa kundithamangisanso mkono wanga. Aya, aya, ah, amene ah, adamuononga kwawo." Adakuzani ndani kuti kwawo adamuononga? Ndi mtumiki tu, sakufuna phada. Dzazimayi zina zoyipa, za njala mchuno, sizimadikirira, zopupuluma ndi idzi zingosiyidwa anazi. Ndipo amene mwamba kumgwirangwira ndevuyi ngwakhalidwe, zotsatira zake akangochoka pamenepo akuoneratu, "O, ichi nchihule chachabechabe." Mabanja ambiri akuvuta, kupupuluma. Estere adadekha, adadekha. Ahaswero adadekha, adarenga atsikana nkukhala nawo kwa chaka, adadekha. Mariya adadekha, adali nkoti chipi chibwenzi ndi Josefe, adadekha. Dzusoeka pa ana Mulungu, and ndi khalidwe la ana Mulungu, khalidwe lokha lopilira, khalidwe lodekha, lodikirirabe. Silero ndi lero ayi. Ukadzampeza wina, ndinene ndiwe mamuna mzanga, ukadzachipeza chinkazi china chodya mfulumiranso, chileke, usamange nacho chaukwati chimenechi chikuvulaza. Ndichilandira alendo kutereko ndichopheka. Haleluya! Azimayi ambiri aphada, azimayi ambiri oyenda ofulafula, azimayi ambiri amaliseche, azimayi ambiri azigololo safunanso kudikira. Mwatchukisa munena adagwa mpapaya, adagwa mukumona thupi yache ngati mkazi adagwa mpapaya, adagwa mpapaya. Mudamgwesamo mpapayamo ndinuyo, mudamgwesa mpapayamo ndinuyo. Mukamati ndigojo, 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 mudamuonapo kale? Aha. Bwanji simudekha? Bwanji simumapirira? Bwanji simumafatsa? Ndimafuna ndipemphe, khalidwe lana Mulungu nkudekha, kupirira, kudekha. Ndikukamba za kudekha ndi kufatsa. Topic ya leroyi ikunditengera malo apapa. Believer, tamadekhani. Mzibambo nzanga, dekha, dekha. Mzimayinso, dekha, dekha. Adzibwera amuna ambiri, "Nimakukondani, nimakukondani." Ndi alensane, "Nimakukondani," umvulire, "Nimakukondani," umvulire. Ugonedwa ndi anthu angati? Uvulira anthu angati? "Nimakukondani," umvulire, apite, abwere wina. "Nimakukondani," umvulire, apite ena. Ndi aja kuti, "Ndakhala ndi zibwenzi 10, koma zonsezo osandikwatira." Kuphweka. Mzimayi adzidula, mzimayi adzimanga siketi, mzimayi adzidula. Bwanji mukuyamba nokha nansuzi, nansuzi, namtengo, namwala? Bwanji, bwanji wayambisa ndiwe? Sungadekhe? Ambuye akulankhuleni lero. Tikunena kuti kupirira pa mayesero. Believer, ndi khalidwe kupirira pa mayesero, kupirira pa mayesero. Tifuna tifukule mayesero. Kudziko kuno yabwa amatiyesa, kudziko kuno timadusa munyengo zokhwekhwerezeka, kudziko kuno timadusa munyengo zosamvetsetseka, kudziko kuno timadusa munyengo zowawa. Ndimafuna ndinene, bwana Mulungu, muvi wa chiponyeponye udzipirira. Kuli mayesero kudziko kuno, pirira. Tawerenga bhuku la Yobu, malemba anena kuti mdziko la Uzi kudali munthu wa Mulungu, mkulu amene Jehova kumfotokoza kuti adali ndi zinthu zinayi. Yobu, mtumiki wa Jehova, akuti ankapezeka dziko lija la Uzi. Munthu uyuyu, number 1, adali wangwiro. Yobu adali wangwiro, ndekuti pa iyeyi phada panalibe. Chinthu china, Yobu mtumiki wa Jehova adali wongoka mtima. Chachitatu, adali woopa Jehova. And chomalizira, Yobu akuti amapewa zoyipa. Now adali ndi ana ambirimbiri, adali ndi zoweta, adali ndi ng'ombe, adali ndi ngamira, adali ndi nkhosa, zoweta mitundu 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 mitundu. Mkulu uyuyu, Baibo nakuti adali ndi chuma chambiri and adapambana anthu onse akummawa. Adali wolemera, kulemera osati kowaula. Yobu adali wolemera, osati kulemera kodziwika boma limodzi aa. Kuteko alipo ena amadziwika mboma la Ntcheu lokha kuti ngachuma, kudedza samadziwa. Ena amadziwika ku Phalombe kuti ngachuma, kumulanje samadziwa. Kuteko kunsanje kuno tili ndi wathu mponda matiki kuno, kuchikwawa sandziwayi. Alipo wina kuchikwawa ngotchuka, ku Blantyre sadziwika. Tiukamba za munthu woti oposa onse akummawa, wolemera. Timanena nthawi zonse, zachuma sindimazitsata. Malawi muno zilipo dzanthu dza ndalama, Malawi muno dza mabiliyoni, dza matriliyoni. Malawi muno amachita pikisanatu, number 1 wakuti, number 2 ati, top 10 ya anthu achuma alipo mmalawi muno. Jazimayinso dzikupikisana chuma, dziliponso dzoposa 10, amadziyika number 1 wakuti, number 2 wakuti, number 3 wakuti. Dzachuma zimene zija zimene timanena kuti dzimaposa anzawo akumawa, and imene dzatsukira jazimayi dzakumalawi kuno kuti ndzachuma sidzingafikire Yobu. Believer, mukundimva? Adali mdzinthu munthuyi, adali mdzinthu, adali olemera, adali mdzowera, adali mbanja labwino, ankalemekeza Mulungu, ankapembedza Mulungu, ankapereka nsembe. Yobu ankafika penapo chona kuti kungopereka nsembe, mwina ananga chimwene si ndisakudziwa, Jehova khululukani, kumangopereka nsembe monga mchipangano chakale machimo ankakhululukidwa wina akapereka nsembe magazi a nyama, koma zidapanga expire Yesu pa mtanda. Believer, tamvera, Yobu woyerayi adakumana nazo. Yobu wangwiroyi adadusa mayesero. Yobu mtumiki wa Mulunguyi, wopa zoyipayi, Yobu osachita nyansi, Yobu ongoka mtimayi, Yobu wangwiroyi adadusa mayesero. Mayesero ake akuoneka akuluakulu awiri, according ndi chapter 1 ndi chapter 2. Baibulo ikunena kuti ana Mulungu akudzionetsera, ana Mulungu akusangalala nacho chidyabu chisatana, akuti chidatulukiranso pamene ana Mulungu achakusangalala. Ndimafuna ndilize khwerere: mukamakumana ana Mulungu kulemekeza Yehova wanu, mukamakumana oyera mtima kulemekeza ndi kutamanda Jehova, kandi misonkhano, kandi ma intercession, kandi kumabwera mapiri, dyabunso naye amadzionetsera, dyabunso naye amakhoza kuyandikira. Baibulo lena kuti atadzionetsera dyabu, mdyerekezi atadzionetsera pa ana Mulungu, Mulungu wa Israeli adamfunsa, "Wandionerako mtumiki wanga Yobu, munthu wangwiro, wongoka mtima, wongoka mtima, wakuopa Mulungu ndi mtima wake wonse, komanso wopewa zoyipa? Wamuona mtumiki?" Ndi Satana akunena kuti, "Muganiza kuti Yobo amakuopani mwachabe? Muganiza kuti Yobo amakupembedzani mwachabe chifukwa chakuti dzanja lanu lipai mwandalisa ndi chuma, ali ndi zinthu zambirimbiri? Amenetu, amenetu amakutamandani chifukwa cha zinthu. Mudampasa ana abwino, mudampasa chuma chambiri, ali ndi zoweta zambiri. Ngati amapezeka babababababa chifukwa cha ng'ombe, ngati amapezeka riyamandoro nkumalalikira chifukwa cha mbuzi zace, chifukwa ali ndi ana abwino, zimene zimukazichosa Yobo sadzapemphera, zimene zimukazichosa Yobo sakhala mwana wanu." Ndiye Mulungu akumuwuza kuti, "Sukundziwa Yobu chabwino. Kuti ukhulupirire, zonse zikhale m'manja mwako." Haleluya! Mayesero, mayesero akuyamba pa mtumiki. And mukuwerenga bhuku lanu chapter 1 kuyambira verse number 13, dzayambika dzimayesero. Mulungu avomereza. Nthawi nani manena pano, kumwamba kumatichemerera. Tikamachemereredwa ndi kumwamba, Satana zimamuyipira. Akamatichemerera yawe, Satana zimanyansa. Khalidwe la Chikhristu, tidzipirira mayesero, tidzigonjetsa mayesero. Baibulo ikunena kuti chifukwa choti mkuluyu adali ndi dzinthu, vesi namba 13 nkutsika nayo, akutiuza zinthu zikuluzikulu zinayi. Akuti ana ake ali mnyumba mwa mkulu wawo, kudangobwera wina mwadzidzidzi akuthamanga nkudzafika kwa Yobu. "Bwana Yobu, bwana Yobu," ati, "aha, ng'ombe ndi abulu zinali kudya, koma mwadzidzidzi aseba azigwera zonse, azitenga. Kulibe ngakhale ng'ombe ndi imodzi yomwe, palibe ngakhale bulu ndi mmodzi yomwe, zonse zapita." Yobu anadzidzimuka. "No, no." Akuti asadamalize kunena amene, winanso afika. Believer, mameseji ati winanso afika. Atafika winayi akunena kuti nkhosa zanu zonse zimadya bwino, nkhosazo zimasangalala, nkhosazo, koma sitikudziwa kumene kwabuka moto. Moto wa Yehova wangopsereresa nkhosa zonse, nkhosa zonse kulibe, nkhosa masauzandi a nkhosa ja kulibe, zonse zopita. Ndangobwera kudzakupasani ripoti. Wina yakumaliza kunena, wachitatu akufika, akuti nawonso Akasidi anazigwera nkhosa zanu, popeza anazigawa magulu atatu, zonse azitenga, ngamira, ngamira zonse zapita. Akumalisa kulankhula amene cha nambala 4 akuti ana onse aja adali nyumba mwa mkulu wawo, ana amuna ndi akazi onse aja nkasangalala, onse aja nkamwerera, onse aja nyumba mwa m'bale wawo, onse akusangalala, bambo wathu ngolemera, ifenso ngolemera. Akuti mwadzidzidzi kudabwera mphepo ndikuwomba pa nyumbayo, nyumba ndikuagwera, ana onse kumwalira, ana onse kumwalira. Verse number 20, verse number 20, imene ndi yesero number 1, verse number 20, akuti message imene itampeza Yobu, Yobu adata adamba mtukwana Mulungu? Ayi, ayi, ayi. Adatani Yobu? Bible nakuti adayamba, choyamba adachita, adayimirira ndi kung'amba zovala, mkanjo wace kwe zidamdzidzimusa, adaung'amba mkanjo. No, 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 mkanjo kwe, adzidzimuka mtumiki, isakhala bwanji? Chachitika ndi chani? Nagwa, nagwa. Haleluya! Verse number 20: pamenepo Yobu, aha, ananyamuka, nang'amba mayala ace, nameta mutu wace. Chachiwiri, nagwa pansi, nalambira. Mukudziona zinthu zingapo zikuchitika apa. Meseji yampeza: ng'ombe kulibe, nkhosa kulibe, abulu kulibe, ngamina kulibe, ana kulibe, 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 watsala iwe ni mkazi wako, chuma chonse chapita. Yobu akuti adayimirira. One, atayima sikuti akulalata iye, adayimirira. Chinacho kuti adadang'amba malaya ake. Two, ndikumeta mutu wake. Three, nagwa pansi. Cha number four, number five, adalambira. Verse 21 anakuti nati polambo apo akunamawo, "Ndinatuluka m'mimba ya mayi wanga wamaliseche, and wamaliseche ndidzachoka pa dzikopa. Ndidabwera opanda kanthu, and ndidzamukanso opanda kanthu." Kupirira mayesero, kupirira mayesero, ndakuti Yehova anapatsa, Yehova walanda, ilemekezeke dzina lake, itamandike dzina lake. Mumva kulambira kwa Yobu, mumva pakamwa pa Yobu atakumana ndi mayesero. Mukumva zimene Yobu akunena. Yesero 1, chuma chitatha, Yobu sakugwa, Yobu sakuchoka pamaso pa Mulungu. Akuti adayimirira, kung'amba zovala, kumeta mutu, kulampa, kugwada pansi. Liwu lochoka pakamwa pake: "Ndidabwera opanda kanthu, ndidzanyamukanso opanda kanthu. Yehova napatsa, Yehova watenga, ilemekezeke, idalitsike dzina lake." Pa zonsezi sadachimwe, sadachimwe. Haleluya! Enanu, enanu kungofa mbuzi imodzi yokha, mbuzi imodzi kufa bwanji? Mbuzi ija yafa pomwepo, Chikhristu chonse kutheratu, kuyamba kutukwana: "Apha mbuzi yanga ndani? Ndi mfiti amene," mwakuti, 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 mwakutukwanatu mkazi, koma kutukwana chimuna chokha chokha. "Andiphera ndani imene? Andiphera ndani imene?" Eh? Ng'ombe zangusowa ziwiri. Koma kusowa kwa ng'ombe mpaka kwa sing'anga, ndimvetse bwinobwino, aba ng'ombe zangayi, zinchitikire, zimphulikire ng'ombe zimenezi, zikamulire m'mimba, zimulire m'mimba mwake. Thamangani kwa sing'anga, ndikufuna amene aba ng'ombe aferetu, ndikufuna amene. Mukuchimwa chifukwa cha ng'ombe ziwiri, mukuchimwa chifukwa wina mbera kumunda chimanga, mpaka na kwa sing'anga. Sing'anga chanchaja kwambiri, zochitika zake zosamvetseseka ngalezo. Ndikufuna ameneyi chimanga changa chafe nacho, atupe nacho mimba. Mukuchimwa chifukwa cha thumba limodzi. Kupirira mayesero onga Yobu, kupirira mayesero onga Joseph, kupirira masbirifo timakumana nazo tikamantumikira. Tipirire mayesero, watipirire mayesero, watipirire. Yobu akuti chuma chonse chidapita, akulemekezabe. Ndiye tsiku lina kumana nsati wamona mtumiki wanga Yobo, ng'ombe zatha koma chikulemekezabe Mulungu. Ng'ombe zake zapita, ana onse amwalira, koma Yobo akuimbabe nyimbo, akuimbabe nyimbo zolemekeza. Wamuona? Ndi akumuyankha Satana, akumuyankha Mulungu, akuti chani? Diso kulipa diso, fupa kulipa fupa. I think nditi mawu timene afotokoza pa verse number 4. Iko majabu, ko majabu ati khungu kulipa khungu. Munthu akhoza kupereka china chilichonse, koma kuti adwale, napa matenda apo akha, munthu samalemekeza. Ndiye Baibulo nakuti uyo chita naye. Akuti mtumiki Yobu adayamba kudwala, kudwala matenda, thupi lonse dzimabala, mpaka na kudzikanda ndi phale. Matenda, matenda kuchokera pa phazi mpaka na pamutu, matenda ntchentche, ntchentche, matenda mpaka na madamu maibusa Yobu nkudzafika pa amunawo. Mukhalabe wangwiro, darling? Munkakamirabe Mulungu wa Israeli? Mupembedzabe? Ng'ombe zapita, mbuzi zapita, ngamira zapita, abulu apita, nkhosa zapita, nyumba zapita, ana tilibe, tatsala tokhatokha. Ukhalabe believer, mamunanga? Mamuna wanga, ukhalabe believer? Supita kwa sing'anga? Mamuna wanga, mamuna wanga, kodi sungachitire Mulungu mwano ufe? Ingomtukwana Mulungu. Ndi akuyankha mtumiki patient uyu, ine amandidalitsa kwambiri. Akumuyankha mkazi wake. Ah, zona dzina lake palibe. Anchita bwino samulemba dzina, anchita bwino. Ndi chimkazi choyipa ichi, anchita bwino, chimkazi chombwambwana. Malo molimbikitsa mamuna kunena kuti utukwane Mulungu, chimkazi choyipa, chimfiti cha mzimayi. Malo molimbikitsa patient akulankhula mawu ombwambwana. Baibulo kunena kuti patient yo ndi amene akumulimbikitsa olimba. Bwanji ukumalankhula ngati akazi opusa? Uganiza kuti tidzingolandira zabwino pamaso pa Mulungu, osalandira zoyipa? Uganiza kuti tidzingoyenda moyera, osakumana ndi nkhondo? Uganiza kuti moyo uno ndi moyo watambasala, kumangoyenda mumkakamkaka ndi bread? Uganiza kuti sitingakumane ndi mavuto? Uganiza kuti sitingadwale? Umaganiza kuti tikamapemphera ndiye kuti chifuwa sititigwira? Umaganiza kuti opemphera mutu sumapweteka? Umaganiza kuti opemphera anawo sangadwale? Bwanji umachita ngati chihule? Bwanji ukuchita ngati chinkazi chosapemphera? Maibuso manene choncho, mai bishop, mawu awa ndi ako, mawu awa ndi ako, mkazi wanga, mkazi wopusa. Haleluya! Pansipo chapter 2 akuti ngakhale matenda adalimba bwanji, Yobu sadachimwe, Yobu sadamtukwane Mulungu, adasungabe chiyero, kupirira mayesero, khalidwe. Ndikunena ndi ena mukudusa mnyengo za matenda, ndikunena ndi ena mwagwa chifukwa cha matenda. Ena mmanyumba mumuli dzimankhwala, ena mmanyumba mumuli zinthu kuteko, zinthu zina zimene tikumwa ndi matendawa masiku ano. Ndimafuna ndinene ine, kwadzuka ena dzimahebo dzinadzi, ndikunenatu ine, dzimahebo dzinadzi, ndikunena ine, dzinadzi musamale nadzo, viwanda. Anthu adzuka bizinesi, ati botolo imeneyi matenda onse amachira momo, botolo imeneyi matenda onse, mankhwala anji amenewo amatenda onse. Musamale nadzo, mukumwa dzinthu dzina mukuchimwa nadzo chifukwa chakuti mumva upweteka. Bwanji ati matenda amenewa asima kuchirisa edzi, kuchirisa korona, kuchirisa chifuwa, kuchirisa kuphwanya kwa thupi, kuchirisa kuthamanga kwa mtima, kuchirisa ma BP amenewo, shuga kuchirisa. Angonena bizinesi yakwera, anthu atsegula mashopu, anthu agula, amanga maloji ndi mahebo. Matenda achuluka ku dziko, anthu opemphera angogwa kumwa zosenera kumwa. Usamale, usamale. Ukagula china ati chimenechi, chibotolo chimenechi ndi 100,000, kuti uchire ugule zimenezi zoposa 12. Ndalama zache uzitenga kutiko? Uzitenga kuti? Ati ati ndi 1, ichi ndi grade 2, ndi grade 2 ichi, 3 ichi ndi amakuyamwa. Banja ati mwagula inu ja ndi 1, mukangosiya panjira mudwala kopsa. Tayesesa, munthu alibe kena kalikonse. Banja ndi 1 lita imene ndi 50,000, 1 lita munthu akwanisa, Angati ndikunena nawo chifukwa cha mayesero achoka pamaso pa Mulungu. Ndinene pano, kudziko kuno kuli mayesero, kudziko kuno kuli mayesero. Mayesero ena amalimbana ndi zinthu zimene tili nazo, mayesero ena amalimbana ndi mnofu wathu. Ndikulimbikitse, pirira, imabe nji ngati Yobu, usachoke pamaso pa Mulungu. Ndikunena ndi wina, mudali ndi chuma dzana, lero mulibe kana kalikonse, musachoke pamaso pa Mulungu, musachoke. Nyengo zina zikumakhala kuchemereredwa. Ena munkachita kuyenda pa ndege dzana, kulikonse ma holiday anu. Bwanji tipite ku America, holiday pa ndege, tipite ku South Africa, fika South Africa, tipita Cape Town pa ndege. Lero, lero, lero ntchito adakuchosani, lero, lero mukuyenda pa basi. Ndimafuna ndilize khwerere, pilira, pirirabe kudusa munyengo za Yobu, pirirabe. Chuma chako chapita, pirirabe. Wina mudali ndi ng'ombe, mbava adaziba zonse, pirirabe, usachoke pamaso pa Mulungu. Ena mudali ndi mbuzi, zidafa zonse, pirirabe. Ntchito zinazi, mayesero enawa uchemereredwa, Mulungu akukuchemerera. Imabenji, khalabe pamaso pa Mulungu, pilira, usabwerere mbuyo, usabwerere mbuyo. Sukuntamanda Mulungu chifukwa cha nkhosa iwe, ayi, and sukuntamanda Mulungu foti uli pa ntchito, And sukumulemekeza fa choti uli ku America kapena uli ku UK, koma Mulungu yomangonkonda. And sukulemekeza Mulungu foti uli mdziko la South Africa, ayi, koma kuntamanda Yawe chifukwa kuti umankonda Mulunguyo. Na ukakumana nazo pontumikira, ka anthu akukunyoza ndi mayesero, ka ena kukutukwana ndi mayesero, ka chuma chako kusokonekera ndi mayesero, ka bizinesi osayenda ndi mayesero, ka wachosedwa ntchito ndi mayesero, pilira, usatukwane, khalabe wangwiro, khalabe wowongoka, pewabe zoyipa, lemekeza Mulungu, wopa Mulungu ndi mtima wako wonse, usachoke pamaso pa Mulungu. Ndikunena ndi wina, mwina wadwala, sukupeza bwino, BP yakwera, shuga ikukuzunza kwambiri. Ndimafuna ndikulimbikitse, khalabe pamaso pa Mulungu, usamtukwane Mulungu, usamvere akumtundu kwanu amene akunena kuti umtukwane Mulungu, usamvere mkazi wako wakugwayo amene akunena kuti umtukwane Mulungu. Imabe pamaso pa Mulungu, pilira pamaso pa Mulungu. Pali chipambano chachikulu pa anthu amene akupirira pamayesero, pali chipambano. Mukawerenga buku la Yobu kumapeto kwake, matenda asali matenda masera. Mukawerenga chapter 2 verse number 11, ala anzache kubwera kulira, kulira, mabwenzi atatu adali akula mpingo, ndiko ndi wake mkulu wa mpingo wake, wina ikandi secretary, kubwera kudzampeza nzawo mmene adwalira pagonepo ngati kamwana. Munthu mamuna mkulu ngati uyu Yobu kuoneka ngati pagona mwana wa zaka 3. Adalira atumiki a Mulungu kulira, mayo mzawo akudwala ati onga ngati amwalira, matenda atakula. Baibulo nena kuti Yobu adakhalabe pamaso pa Mulungu, adakakamirabe Mulungu. Mukawerenga chapter number 42, mpamene nyengo ziusintha. Baibulo ikunena kuti atapirira m'mayesero, atakakamira pa Mulungu, chuma chitatha kupembedzabe, matenda atabwera kupembedzabe, Jehova adabwezeretsa zache zonse. Nthawi ndilibe, yandithera. Chuma cha Yobu chidabwerera, nkhosa kuposa zopoyamba, ng'ombe kuposa zopoyamba, ngamira kuposa zopoyamba. Akuti adabalanso maibusayi, adabalanso ana ena wokongola kuposa ana onse pa dziko lapansi. Adali ndi chuma. Abale ache amene adanthawa nthawi ya mayesero adabwera ndi kudzadya naye mkate. Akuti adampukusira mutu, kugwedeza mitu yawo nkumanena kuti, "Mulungu wako atidabwitsa, akulemeresa koposa kale." Believer, ukamadusa mmayesero, ngakhale anzako amakuthawa, mwana osakupasa, udusa mmatenda, mbuzi zako zafa, shopu yako yatha, anthu osakuyandikiranso, bwanji ati alibe kalikonse, atizunza, anthu nkumakuthawa, ntchito utachosedwa, anzako akuntchito kumakuthawa, kuyambira foni osakuyankha. Mayesero, believer, kudusa mmayesero, kuwapempha kanthu osakupasa, kumangokuyalusa, mameseji ako kumangoagawa kanthu, ayamba kupempha, ayamba kupempha, ayamba kupempha. Ukudusa munyengo za mayesero, ukapambana pamenepo adzabwera, adzagwedeza mitu yawo nkudzanena kuti, "Tamkomera Mulungu wako, Mulungu wako atidabwitsa, Mulungu wako atidabwitsa." Ndipo zimatheka zimenezi tikapirira pamayesero, tikapirira pamayesero. Oh, haleluya! Mulungu adalemekeza Yobo, Mulungu adamkweza Yobo koposa pachiyambi chake. Oh, haleluya! Mukuwerenga chapter number 42. Nthawi yandithera. Nthawi yandithera, nthawi yandithera, koma ndikulimbikitseni, pirirani, lolani nyengo zanu. Koma ndikulimbikitseni, Mulungu wa Israeli adzasanduliza kuwawa kwanu ndakukhala mdaliso. Amene akukusekani mu nyengo zimenezi, mawa sadzaseka. Amene akuthawaniwa, mawa adzachita manyazi chifukwa choti mulibe kalikonse, mwamba kudwala, olo kukuonani ayi, moni ayi. Koma mukakhala muli nazo zanu nkumati abigi abigi, nyengo zamayesero akutayani. Nkakamireni Yawe. Kamudwala, kakuchipatala nena kuti simuchira, nkakamireni Yawe. Kabale anu akutayani, chuma chanu chidatha, ntchito mudachosedwa, udindo ja udatha, kakamirani Yawe. Ni nyengo zamayesero, mawa lanu njopsa kwambiri. Mundilondole mawa. Atate, tithandizeni kukhala wopirira m'mayesero, mdzina la Yesu. Ena mtima tiyankhe kuti amen and amen.